Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Samḥet-iyi ɛeṭṭleɣ fell-awen, abrid-agi ruḥeɣ les vacances ɣer tmurt. Wwiɣ-awen-d yiwen usewwi n temnaḍt n Azazga, umi qqaren taki tiɣeddiwt, nekkni as-neqqar tiliten. Atta. Uɣeɣ-d mbeɛd snat tmeqqunin syahin. Tura, tiliten akken n tmurt. Tesseḥwiǧem daki ad wen-d-fkeɣ isufar ad theggim daki yiwet n tebṣelt tameqqrant. Ad tgezmem akkahi. Ad tessewwayem nitni s uksum. Ad theggim daki 400 gram n uksum. Ssuqmem daki teḥwaǧ snat ṭumaṭacin yewwan akka mliḥ, arapiɣ. Ad as-ternum daki xemsa n tḥebbuyin n ẓrudiya. Ad wen-d-gezmeɣ, mbeɛd amek ara tt-tgezmem. Nečča-tt dahi, bninet mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. Asewwi-agi n Leqbayel, kul yiwen amek i la yessewway. Teẓram belli si taddart ar tayeḍ, amek i la yessewway lqut. Akka. Ad ten-tebḍum akka d imurṣuyen kan ilemmasen. Akka. Kul taddart acu i la tessewway. Taɣeddiwt-agi umi qqaren dahi, as-ttuqimen ifelfel aberkan, lemleḥ, zzit uzemmur, ad as-ternuḍ tijɣelt n lkesber. Ad ssewwayen mliḥ s lkesber, yesɛa mliḥ lbenna. Tijɣelt tameqqrant n lkesber. Voilà, yakk zzit uzemmur. Tura ad rapiɣ ṭumaṭic-agi. Mbeɛd ad xedmeɣ tiɣeddiwt-agi. Aha, teẓram amek. Tesqecrem yakk akka, tesseksem yakk lexyuḍ. Iwakken ad tgezmeḍ, voilà, twalam akka. Iwakken ur tettiɣzif ara aṭas la vidéo, ad wen-d-mleɣ kan akkaki. Tura ay uɣaleɣ ad tt-ḥebseɣ. Sima yekfu yakk annect-a, atan twalam. Akka, ad tirid mliḥ seg wakal. Ata. Wiki yakk d lqut-agi n Leqbayel yakk i yebninen, i yelhan i ṣṣeḥḥa. Akka, ad tt-id-kemmleɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura ssardeɣ-tt-id mliḥ. Kkseɣ-as yakk lexyuḍ. Ad tt-id-gezmeɣ. Akka. Ama heggaɣ-tt-id yakk akkaki, rreɣ asewwi. Voilà. Ad d-uqmeɣ tura daki azal tlata n tjeɣlin n zzit uzemmur. Ad d-qliɣ aksum-agi. Ad ǧǧeɣ ad yeqli cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ tibṣelt. Ad ten-ǧǧeɣ daɣen ad qlin daɣen cwiṭ, wagi. Ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic-agi. Ad teqli daɣen akka yid-s. Ad s-d-uqmeɣ atan tijɣelt akka n lkesber en poudre, lḥebba teẓḍem. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Ad as-d-rnuɣ lemleḥ. Ad t-neqliɣ akkagi tura. Ad as-d-rnuɣ ẓrudiya, ad teqli yid-s. Tura mi qlin yakk akkaki isufar-agi, ad smireɣ aman irɣan. Akka. Ad s-d-uqmeɣ. Parce que tḥemmel aṭas lebṣel. Ad s-ternum yiwet n tebṣelt, ad tgezmem akka. Anegzum-agi, ihwa-yawen ad s-tgezmem imurṣuyen imeqqranen neɣ d imecṭuḥen. Kul yiwen amek i iḥemmel ad yaf lebṣel. Yella win ur neḥmil ara ma t-iwali akka meqqer. Meqqrit iḥebbuyen-agi. Mbeɛd tura ad gezmeɣ tilit-nni akka, ad tt-id-ḍeggreɣ akka. Tilit-nni neɣ taɣeddiwt, akken i wen-nniɣ. Ṣḥab Baẓaẓga i la s-iqqaren taɣeddiwt. Tafeḍ llant leǧwayeh nniḍen. Teẓram la Kabylie, Allah ibarek, meqqret. Akka, ad rreɣ fell-as la cocotte. Teww, ad jehdeɣ. Akka, axaṭer i wakken ad yeww uksum daɣen. Lemleḥ ad tarḍem, ma yella ma ixaṣ ad s-ternu. I widen i iḥemmlen ifelfel iqerḥen daɣen, zemren ad s-ḍeggren yiwet n tfelfelt tazeggaɣt. Ata, nɛemmer-awen-d, tettwalim. Yewwa uksum, tewwa lxeḍra, tewwa tɣeddiwt. Ssarameɣ ad tarḍem, parce que bninet mliḥ. D lqut n zik. Teẓram lqut n leḥcawec-agi yakk lhan mliḥ i ṣṣeḥḥa. D imijahden n zik, si lqut-agi naturel, ur nesɛi ara ddwa, ur nesɛi walu. Tura tagi, ɣur-neɣ ad s-neqqar tiliten, ma yella di temnaḍt-agi n Aẓaẓga, yakk llant leǧwayeh nniḍen daɣen, timnaḍin nniḍen, s-qqaren taɣeddiwt. Taɣeddiwt-agi tura, aṭas i la tt-ibeqqun ad tt-yečč akka, neɣ win tzemreḍ ad as-tuqmeḍ akkaki tiqit n zzit uzemmur sufella kan. Akkaki. Akka. I widen i iḥemmlen zzit uzemmur. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.